Mor hozorot ól, iya onoráre añí añárar ziín niki freedom fighter ókkol 14 tarikot mare, goda háliya zibá niki fight óiye, héçe bútore Mog, mor báiyain ól, bicí Mog moijjé, lekin Mogor tadad uggúa andaz 40 zon edde 30 zonor dormiyan foijjonto óibo. Yiánor hákikot hoddúr onora ektelaf gorí faribá, lekin añárar kuccú báiyain, duwa bái cóhid óiye de yián zana zar, ar kuccú báiyain gail óiye. Lekin Mog 13 tarikor din aiyóre zehón maijjé goi, ekulottí ARSA, ekulottí Mog, dunú mikká tin dala foijjé, ekulottí Mog, ekulottí ARSA. Abbar maijjótti zibá rasta asé, okulottí ARSAr fuain ókkol pahári rastattí aiyóre ítarare uñrottí te cút goijjé. Zor mare fán maijjé, kuccú dai goi, kuccú mori fori giyói. Ibá goda háliya zibá maramari óiye, ibár hotá hoómot de onoráre. Kuccú báiyainde report de, eçé kuccú Rohingya báiyainde report diyé de, Mog mor báiyain ól gari loi loiyóre, endilla gorí loi zaiyé de, Mog mora, en boro boro ziín niki truck ókkol asé, truck loiyóre mor báiyain ól lori buri hoó añáráre, lori buri hoó, lorir bútore Mog mora loi zaiyé de, tarfore yó fissá no zagói. Tará fura mukammol fight goijjé. Lekin añáráre inkalla uggúa háile fissá zagói. Ar mumkin no za. Sirif ARSA uggúa be apnar zagat mare. ARSAr bútore yó hodún manúic dóka ókkol diyé onora fúnor. Zedún debate soler, ín beggún cheating ókkol, dókabaz ókkol. Íte ki hoór, ítar teamor muúntu íte hotá yián hoódde, zedún Arkanor zobinor mare, zedún hátiyaror party asó, tuáñra hátiyar félai do, tuáñra fissá zogói, tuáñrare añára táibilla zaga di diyan udda matar wale. Bormar hókumote aziya elan gorí di. Bormar hókumote aziya elan gorí di. Honnánore, Maungdaw NKK 5 ziyán asé, yíanore hátiyaror party zedún asé, beggúnore warning hísabe aziya elan gorí diye Naypyitaw mare. Burmese news ot mare, MRTV hoiyóre news yíanot mare, tará cápaiye, eçé añí cis yían fori sailam de, Min Aung Hlaing e hoódde, zibá Prime Minister Bormat mare zalim hókumot. Arkanor zobinot Butidong Maungdawt mare asé de igín kúla mela zagat mare no. Mor báiyain ól. Toi ítallai ehón Moge 16 tarikor din elan goríbo hoór, aiyédde háliya. Óito fare onorar hañsé video ibá foóñsite foóñsite Moge elan udda gorí félait fare. Tarár plan same uggúa bana tarár plan. Tará fulla cúrut mare deal goittó saiyé, military loiyóre deal kamiyabi no. Ar ekbar special request gorí saiyé, kamiyabi no. Tinbar foijjonto try gorí saiyé, kamiyabi no. Finally tará te decision ibá lon foijjé. Honnúa? Zibá niki mariyóre hásil gor. Ede ze báiyainde personal zogazog gorór, foijja yáto family. Onoráre, onorár amire to hoi diyé no ni. Onorár bútoror hálot onorátte cúfan foribó. Ducmone andaza goré de ki loiyóre. Duwa fight goré dóile zodi uban mare manúic hodún asé ki asé yían ducmone andaza gorí no fare. Ducmone andaza goré de social media loiyóre. Social media hoó de ibá hátiyar mor báiyain ól duniyabi etobare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليكم على رسوله الكريم. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana koti koti tarif. Hon hotálla buli hoilé Allah subhanahu wa taalar fozol korom aziya añárar uore zendilla mas fanir bútore dhufi táki, héndilla Allah subhanahu wa taalar niyamotor bútore añára beggún dhufi táki. Allah goró añí gunágaror óite, onora nekkar ókkolor óite, Allah subhanahu wa taala ahéri sáñs foijjonto Allah pakor niyamotore cúkur gorí, kodor gorí, Allahre razi gorí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zai faribálla toufik enayat formok. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mor hozrot ol, aziya onoráre odode hámica hoi fán Allar waste, misá platform mare, misá duniyat mare, ucco háñsa hotá loiyóre cumar óilam. Din or duniya. Mor hozrot ol, sóiyi zagat mare Allah pake añára beggúnore hayat annanore estemal goríbillai toufik enayat formok. Amin. Zedún pordanocin maa hál ókkole duar dorhás goijjé, youth ókkole duar dorhás goijjé, Allah subhanahu wa taala fottí zonor duare kobul ata formok. Amin ya Rabbal Alamin. Mor hozrot ol, aziya onoráre foila cúrut mare Arkanor hóbor ottú cúru gorí. Toi kiyólla añí uggúa video onorálla kiyólla banai, onorá time zaya no fán. Onorá asanor sáte zeddúrot mare fúnor, buzí faro fán. Kiyólla misá platform mare onorá yó hissá loiyó, añára yó hissá loiyó. Toi dan base fán onorá añárattú basi lom foribó. Toi añára, añáttu boro onorá behétor buzó, somojdar ol, yíanolla onorá añár fúañti sát dor. Toi team ibá Rohingya Islamic Knowledge Channel or takot, cókti óiye de onorá. Toi ítallai onorá dan base fán, basiyóre fúniba, zannan sóiyi ennanore loiba. Kiyólla duniyar bazar beci gorom. Hár zone fosón gore duniyabir bazarore. Dini bazar óile zodi thánda. Mesal fozoror nomazor mesal loi loi zar. Baki cukkubar baze, baki só din, só dinor mesal loile ói zar. Dini bazar endilla thánda ói giyé, endilla thánda ói giyé, mor bái ókkol, minus ot mara giyé. Duniyabir bazar endilla high demand or uore soler de, mor bái ókkol. Mesal dibar mesal nai. Allah beggúnore duniyabir fitnattú hefazot gorok. Duniyabir lalos, heros, Allah pake ínottú hefazot gorok. Sáte sáte añára beggúnore cóitanor dókattú Allah pake hefazot gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Mor hozrot ol, onoráre odode añí aziya hotá hoiyúm de ere bútore dorhari hóbor. Foila cúrut mare añí onoráre Bormar hókumote aziya elan gorí di. Bormar hókumote aziya elan gorí di. Honnánore Maungdaw Nakaka 5 ziyán asé, yíanore hátiyaror party zedún asé, beggúnore warning hísabe aziya elan gorí diye Naypyidaw mare. Burmese news ot mare, MRTV hoiyóre news yíanot mare, tara cápaiye, eçe añí cis yían fori sailam de, Min Aung Hlaing e hoódde, zibá Prime Minister Bormat mare zalim hókumot. Íte ki hoór, ítar team or muúntu íte hotá yían hoódde, zedún Arkanor zobinot mare, zedún hátiyaror party asó, tuáñra hátiyar félai do, tuáñra fissá zogói, tuáñrare añára táibilla zaga di diyan uddá matar uore. Tarfore yó tuáñra rol ore no manor, balki aró hodugún mane ottacár ókkol goror. Family ókkolore dóror, zulum goror, farat mare, endilla raci ókkolor uore, department ókkolor uore. Mane fura milaiyóre hotá gín, te hoi, mutamut hotá ki, tuáñra nili zogói Arkanor zobinottú hátiyaror party. Nili zagói kiyólla hoi fare de, yían hone hoi fare de. Zattí takot asé, maribar hésiyot asé, hítare íte hoi fare de cis yían. Mor bái ókkol, te Rohingya mozlumottú hésiyot nai, takot nai, Moge baijja loiyó zagón fore, military baijja loiyó zagón fore. Yían lowa no asé. Rohingya tó dode manan fore tara hoó de yían. Kiyólla? Tarattú asé de ítalla. Bormar zalim Min Aung Hlaing íte ki hoór? Tuáñra hátiyaror party beggún hátiyar félai do, zogói, zulum gora hótom gorí félo. Hod public hodún zuk duk far. Tuáñra dhahaiti, gundagari, sontrasi harkot ókkol goro. Hár tonzimore hétab gorí hotá yían hoiye. Ehón point or hotá, íte hotá yían hoi faijje de kiyólla, ítar plan ar dhila de yíanolla. Yían ekkán ar nozoriya, onora ektelaf gorí fariba, ar opinion. Tar news ore añí gour gorí ore fori sai de ere. Uggwá video clip yó lok fai, 12 minute, ibár añí fúnnilam. Kuccu añí cis point note goijjí. Arkanor zobinot wapes ziyán niki Maungdaw Na Ka Ka Nga Moge elan gorí diyé, balke 16 tarikor din Moge yián foijjonto hoódde ki, ankarib añára 16 tarikor din eén ekkán elan nilaiyum, ziyánot mare manúic pablik ókkolólla yó bála óibo, añárálla yó bála óibo. Almost tarár bútore hodún Rohingya tarár andarot mare, tarár ditenshonor bútore, tarár kobzat mare asé. Mor bái ókkol, Bangladecor hé kule zulum bordac gorí no fari, 10 lak foijjonto refuji, 12 lak foijjonto foóñiccé goi de, kintu eçé ze zulum ókkol faiyé, ze duk ókkol faiyé, ódode héçe yó duk ín far. Lekin bútoror gín aró dhorot mare, hóufot mare. Uitará to kúla mela zaga Bangladecot. Arkanor zobinot, Butidong Maunot mare asé de ígin kúla mela zagat mare no. Mor bái ókkol, toi ítallai ehón Moge 16 tarikor din elan goríbo hoór, aiyédde háliya. Óito fare onorár hañsé video ibá foóñsite foóñsite Moge elan ódde gorí félait fare. Tarár plan same uggúa bana tarár plan. Tará foilla cúrut mare deal goittó saiyé, military loiyóre deal kamiyabi no. Ar ekbar special request gorí saiyé, kamiyabi no. Tinbar foijjonto try gorí saiyé, kamiyabi no. Finally taráttu decision niba lom foijjé. Honnúa? Zibá niki mariyóre hásil gor. Ibát mare tará, mor bái ókkol, aziya uggúa bái loiyóre hotá hoiddé eçé. Ín añáre añárar hodún Rohingya yó hoiyé hotá gín. Zín añáre untí hóbora hóbori de, bout duk mehénnot gorí de. Aziya hotá egín hoiyé de héçe bútore. Añárar kuccu Rohingya bái inde añáre personal mare di, nombor ibát mare. Onoráre hár boktot mare añí hoi, onorátte bezar laibo, nombor ibát mare onorá hóbora hóbori dito mone hoódde óile, biccac lade óile. No buzó? Zar bútore iman no tákibo, iman tákonor foreyó iman nái fán, amanot héyanot goríya. Íte munafik. Mor bái ókkol, amanot héyanot gora cis yián, añárar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre ki no de, ijazot no de, Allah pake ijazot no de cis ennán. Ítalla zarátte biccac laibo, zará koumor dorod zarár bútore asé, zará duk far, suke diker, hane fúner, zarár sáte practically ór cis gín, onorálla nombor ibá show gorí dide añí kiyólla, zibá niki onorá dikór, nombor ibáre save goitté +60, +60 diyóre onorá save goríba, ibá óilde Malaysiar nombor. Nombor ibát mare onorá añáre zedún information diba, zarrattí zarra. Onorár honó amanot Allah pake midiyarot ham gorár lotik, onorár hédmot gorábar lotik, alhamdulillah, Allaye aij foijjonto, yar age lotik aij foijjonto héyanot no gorába, ahéri sáñs foijjonto Allah pake héyanotottú hefazot gorok. Amin. Ze báindotte dil sak há muhábbot lage Allar waste, báiyain iginollai nombor ibá kúla, lekin kol goríbilla no, gopsop maribilla no. Mor bái ókkol, onorá taajjub goríba, ín onorár dua. Onorár dua igin. Hodún maa boin ókkol, hodún nojowan ókkol, hodún murubbi hozorot ókkol añár vidiyore bout rohomot ar asa, añí beggúnore Allar cúkur gorí, onoráre Allar waste cúkuriya gorí. Ar báiyain ugínore dilottí cúkuriya gorí, zine vidiyo ibáre download gorí zaga zagat mare foóñsa. Óito fare añí gunagaror hotát mare honó uggúa bái kuccu hók saccai lok fa, kuccu dini hotá fúni farer, yían mare beci cúkuriya gorí. Balke tuáñra channel banaiyó de báiyain, tuáñrare yó ijazot, añár honó vidiyot mare añí copyright no mari. Lekin furasta vidiyore tuliba, ada ada haitta sira no tuliba, kiyólla koum buzi no fari. Añárar uggúa koum 20% be zanoiya. Añí fottí vidiyo tuáñre hoi 80% zanoiya no. Ítallai lamba gorí vidiyo igin banan fore de. Mashallah, eçé salak asé, lekin 20% asé. Kiyólla ze decót mane añára táki dhoóñr óiyi, ze koume añárattú dec hári loi féli, e hotá duara saf gorí no zani de óile. Mor bái ókkol, uggúa zuban, mother tongue, zibar honó ekkán proof añára ki dahái no fari. Mor bái ókkol. Anyway, ehón añí onoráre ki hoitó somodde mor bái ókkol. Báiyaindottí hóbora hóbori dito mone hoódde óile nombor ibát mare onorá diba. Kol no goríba. Bas onorá incállah intezar goríba. Ar añí edún maincór onorár dua, onorár mehénnot, ítalla onoráre cúkuriya gorí añí. Dinot mare nuaiyó hoilé cótor ware añár hañsé. Buai saiyé, Añí Allattú maf sai, saniyan onorár hádem, onoráttu maf sai. Kiyólla onoráttu dile hoctho laibo, edún duk mehénnot gorí onorá boyes gín dór. Ek din óigiyoi, dui din óigiyoi, honó ekkán reply kiyólla nogoré, bái, bái, yián onorár dilor mazé héndilla. Cóitane onoráre bodguman gorá bái, bodguman nogoríba añár báiyain ól. Uggúa gunágar hísafe, uggúa hádem hísafe maf gorí diba. Kiyólla ekzoinna manúic thím nai añár báiyain ól solabílla channeloré. Duk mehénnot gorí fura hóbororé uggúat mazé añí kabar kiyólla gorí Allar waste, añár murubbi hozorot ókkole ziíne añár hóborolla intezar gorí táke, balki añí hóbor notuli de óile, ekkána gorí deri óile dua. Añárar thaim loi, onorár thaim loi, 6 gónta, 5.5 gónta foijjonto forok. Añára 5.5 gónta foijjonto age. Onorá biccác goríba, bas dua goríba, ar morhum bafollá, oinno zedún morhum baf ókkol, maa ókkol duniyat giyé goi, tamam morhum musolman ókkolólla dua goríba. Onorá zodi video zodi fúno de óile, bas Allar waste añár báiyain ól. Iín raitor 2, 3 bazi zagói, onorár hañsé video gín foóñsaite, update iín foóñsaite. Ar gafára hotá, banawoti hotá, abizabi hotá, bokizoki hotá, igín añárar ham no. Añárar ham óilde onorár thaim bason, onorár cómoi borbad non, onorá short point ot mazé hár hóbororé uggúa video ot mazé fofan. Zendilla niki Middle East or hóbor, zendilla niki international or hóbor, zendilla niki ground or hóbor. Onoráttu muckil no fan, onorálla bóliyore endilla uggúa platform toiyar goijjí, e video gín ot mazé iín uddúa onoráre lamba gorí kiyólla buzar, ziín zanoiya báiyain onorá perecani no óiba, na zanoiya 80%. Etolla añáttu kúliyore buzam fore. Kiyólla añí ek part ot mazé ham gorí di no, añár báiyain ól. Te bas, añára honikka hono ham gorá bad de no, honikka añára hono peca de no, honikka tonká loi ham gorí di no. Onorá zendilla apnar zafar foicá diyore, net dhaliyore, onorá nize baze sór, endilla añíyo nizor ekkán zimmadari, onorá yó zimmadarire zendilla adai gorór, koumor hál hálire fusár gorór, sunnotor etobare, sunnotor etobare, añí gunagari yó ki gorí di, onorár hañsé nizor thaimore Allah diyé de boktore koumolla bóliyore, bas añár uore hók hoiyore, Allar waste hotá gín hoi di añár báiyain ól. Honikkar foicá loi, honikkar tonká loi añí solomot de no. Alhamdulillah, Allah pake sab kuc diyé. Bas onorá añí gunagarolla yad goró de óile dua goríba bas. Tamam morhumolla dua goríba. Musolman ókkololla. Te añár hozorot ól, ehón añára hotá ki hoito saidde onoráre? Hóbora hóbori diba de onorá, nombor iín ot mazé, kol wagera no mariba, perecani laibo, ítalla gorí zana di. Añí dugun voice añí repeat gorí no fari. Monot mazé hoctho no aniba. Onoráre uggúa video ot mazé 1 gónta ók chai, góntattú boro nise ók. Añár video 1 góntar duin zoldi onoráre hótom gorí félai di. Hotá aró bout tái zagói. Kiyólla, añár báiyain ól, hotá hodin lota. Ek torof misá platform. Ar misá platform ot mazé fosón goré de misá hotá. Hók hotá fosón no goré. Ehón misá platform endilla gorom óigiyoi de, ehón hoiyé de onoráre duniyabi bazar endilla gorom óigiyoi goi, zendilla summer or boktot mazé temperature 41, 42, 43 to 45. Héndilla foijjonto gorom óigiyoi goi duniyabir bazar. Dhulonor fottú to gom lage de, hár zonottú gom lage de. Dini bazar, fojoror namaz mazé zin bura boc óigiyoi goi, zinor expire date óigiyoi goi. Héndilla óigiyoi mesal, dini mesal. Dini bazar héndilla thánda óigiyoi, fojoror namazot zendilla musallin aiyé mosjidore awaz no gorer, héndilla halot óigiyoi. Añár báiyain ól. Te ítalla añár báiyain ól, añáttu video re ekkán asé nai, hotá hoite hár type ot mazé hotáre Allar waste buzai. Hár ekkán hotá onoráttu húciyar táka foribo. Abar tari bade bout báiyain de, mashallah, ibá uggúa bodda zanoiya, bodda uggúa, mashallah, Allar woli, mashallah, uggúa nekkar na. Bas, onorá tibor uggúa komzur bonda, nakes bonda. Duat mazé yad goríba. Lekin za hoiyó, Allar waste hoiyó. Allar wasta diyore hoidde, golti, hata, hosuri añárattú óde, fúnoiyattú no. Te goltigán Allah pake maf goríbo. Allattú maf yó sai holus. Edún hotá tuñí ammatta gondar uore video banai, ín abbar check goríba, ín abbar check goríya manúic hoi, ín abbar haçiba, ammatta edit goríba, abbar publish, oh, lamba cómoi añár báiyain ól, 3-4 gonda foijjonto video uggúa onorár hañsé foóñsite, 3 gonda yáto 4 gonda mukammal thaim lage. Añár báiyain ól, duat mazé yad goríba, hár boktot mazé mozlumor sát di farifán, koumor hók adai gorí farifán. Hata hosuri no óde óileyo maf gorí diba, uggúa gura bái hísabe, uggúa hádem hísabe. Allah taala beggúnor juhud mehénnotore kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Añár hozorot ól, ehón añára Bormar hukumote ki hoór? Bormar hukumote hoódde ki, ehón filhal. Bormar hukumote hoódde ki, ehón filhal Arkanor zobinor mazé zedún freedom fighter asó, tuáñra freedom fighter nam diyóre tuáñra ki ói zagói, bek ói zagói, háli gorí di fela. Toi íte maribó de yíanor pegam, citawoni di felaiye Bormar hókumote. Moge to Mangdo, Butidong iín no faiyé. Aró main zaga Saitwe tái giyói. Héndilla Cauto tái giyói. Héndilla Caupiu tái giyói. Héndilla Eñ tái giyói. Gua tái giyói. Thanguk tái giyói. Zaga osol gín zínottí tejarir rasta. Zínottí mal gole. Bormat mare, Arkanot mare mal golito no de. Ítalla na Bormat, Arkanot mare Bormaye mal golito no de. De yíanolla kas sali ói giyói. Hár ekkán jinis 10 guna, 5 guna bari giyói dam. Kuccú mal Mogor hásé gola hontara, zin Bangladecot mare Mogor dalal ókkol asé, zigine niki agreement ókkol goijjé, 4 bosórolla, 1 bosórolla, 2 bosórolla, 10,000, 5,000 lak tiañ héndilla di diyóre, zine yaballai oinno gas, goru, januar, Rohingya ókkolor zin niki fol ókkol asé, zin niki Rohingya ókkolor, mane ki kimti cis asé, hal, zal, zeto, zeto rohomor cis asé, saifi óiye cis eginore diyóre unti ítara baki cisore usul gore. Noile Mog eginore Bormaye zendilla bon gorí felaiye Lejongore, Rikka Lejongore, tejarir rastare, héndilla zodi Bangladecot mare bon gorí tuburi, Mog egin háito loito kengori? Ítara háibo ni ítarar publicore dibo? Ódde ódde gorí gari unti Bangladecot unti Rohingya ókkole sign gorí lekké, sasok gorí lekké, Mogore hár ekkán jinis time to time foóñsaibólla zendilla Turki óite, Egypt óite, Jordan óite, zendilla egine UAE ítara beggúne mili timeor uore foóñsar uitare, héndilla ítara time to time foóñsanor zoriya aziya zalem íte aziya Rohingyare yó sibi farer, mari farer, zulum gorí farer, aziya te mone hoó de yián gorí farer, lekin Rohingyaye mone hoó de yián gorí no farer. Onora buzíyo hotá. Toi ítalla mor hozorot ol, osol fenti goríya hána, ilac wagera doiya igin Bangladecor inti Bandorbonor Mogor kintu baddo tarar komore tara modot. Ere abar Rohingya ókkole ki goijjé? Deal goijjé. Añára tuáñrare iín diyum, tuáñra añárare iín di. Onora buzí farar sample. Tara endilla hokkán zagat mare Bandorbonore direct open iyan endilla WY ókkol pack gorédde onora dekó. Yaba ókkol héndilla ngappir bútore dhali dhali ore supply gorédde onora dekó. Sample mor báiyain ol. Ítalla mor báiyain ol, military ye kúla elan gorí diyé de ki, zedún hátiyaror party asó tuáñrare, mane ki, fissá zogói tuáñra hátiyar félai di felo, yiánor pegam óilde citawoni. Mor báiyain ol, Allah behétor zane, mumkin ki óibo de yián. Kiyólla Bormar hókumot en no de ki, Nakakanga Moge elan gorí diyé, toi yiánor mare tara 16 tarikot mare dusara elan goríbo. Toi lekin Mogor plan yián óilde Mogor pegam. Zibáye niki aziya zaga yiánolla buliyóre hotor Rohingyare mari fura félaiye zobin yiánottí, hotor Rohingya generationore fura félaiye. Híte zaga yián asanor sáte eri dibo niki mor báiyain ol? Íte aziya pegam yián kiyólla diyé? Maribálla. Ehón full toiyari loiyóre yián onora hoddinor bútore ót faiba. Ehón militaryr kuccú Bormar Min Aung Hlainge kuccú plan ókkol bodole de yián zana zar. Hotá ekkán félai gelam goi de onorare ki hoilam de, kuccú báiyainde report de, ere kuccú Rohingya báiyainde report diyé de, Mog mor báiyain ol gari loi loiyóre, endilla gorí loi zaiyé de, Mog mora, en boro boro zin niki truck ókkol asé, truck loiyóre mor báiyain ol lori buri hoó añárare, lori buri hoó, lorir bútore Mog mora loi zaiyé de, tarfore yó fissá no zagói. Tara fura mukkammal fight goijjé. Lekin añárare inkalla uggúa háile fissá zagói. Ar mumkin no za. Sirif ARSA uggúa be apuna zagat mare. ARSAr bútore yó hodún manúic dóka ókkol diyé onora fúnor. Zedún debate soler, ín beggún cheating ókkol, dókabaz ókkol. Toi yián hotá, yián félai giyé de yiánolla buli onorare hoi de, háide Mog bagiye fura kuwal diyóre fissá no zagói. Asé de ín loiyóre fight goijjé. Tara lac loi zaiyé de gín jahannam ókkolore mor báiyain ol, só hát gari foijjonto óibo. Lekin Rohingya uggúa háile zodi fissá zagói, ar mumkin no ze. Toi Rohingya male gonimot hásil goillé yó apuna kiyóre fara féla? Hádafore fara féla. Ó mare ín fai hoiyóre ducmon muka fai de, ar mikká attack goríbolla. Toi ei surotot mare ar añárar kuccú báiyaindor bútore yó am manúic ókkol loiyóre ki gore? Call gore, video mare. Zínor zoriya tonzimolla effect, bura effect ókkol fore. Mor báiyain ol, onora haço goi, maro goi, zeng goriba goro goi. Rohingyare kotol gore de, zorgara de de, zola de de, gara féla de, egin zendilla Moge koumor muúntu show no gore, no dahá gaiyóre, héndilla onorattú yó no dahá faram foribo. Kuccú báiyainde héndilla mane ki gore, kuccú kuccú cisore viral gorí di féla, upload gorí di féla, social media r platform, platformor uore ducmone ki gore, íbare tuwai faida tule. Toi Moge military cis yíanottú faida tule. Toi iín óilde ze bái indi personal zogazog gorór, fonja ya to family. Onorare, onorar amire to hoi diye noni. Onorar bútoror halot onorattú cúfan foribó. Ducmone andaza gore de ki loiyére. Duwa fight gore dóile zodi uban mare manúic hodún asé ki asé yián ducmone andaza gorí no fare. Ducmone andaza gore de social media loiyére. Social media hoó de íba hátiyar mor báin ól duniyabi etobare. Ibán mare tuñí ahérator monzilot yó foóñsi faribá, ahérator monzilot mare duiyán, ekkán jahannam, ekkán jonnot. Tuñí duniyanot mare trai gorí faribá, jonnotot zaito sódde óile jonnotot zai faribá, social mediar platform ibáre zodi tuñí sahara zodi loiyó de óile, yáto tuñí ibáre sahara loiyóre jahannamot zaito mone hoilé jahannamot mare zai faribá. That's it, simple. Ítalla mor báin ól, hodún bái indi héndilla golti gorónor zoriya aziya ducmone hodún faida tuille onora hoi fara fottí zone. Aziya, for example, uggwá group ore maijje gan group, hínte hátiyar faiye, tarfore tara hadof fara fala, moumikká ki goram foribó de. Héton mare tara ki boni zagói, komzur boni zagói, ducmone mare. Ar hodún bái indi héndilla call gorí hoi di fela, héndilla, héndilla. Toi ei cis igín koumore onora, onorar cúddor family re dó hon mana cis igín. Toi onora écok cisor zoriya lussani hárar onorar. Ítallai onora cis igínore gom gorí cúfa rakíba. Ar ze bái indi video call héndilla fo group ot mare, onora please Allar waste écok video onora no aní. One yián ducmonore ki diyó de, muka gorí diyó de, forman diyó de, proof diyó de. No buzó? Tuáñr górot ki asé de, ki nái de yián tuñí edde Allaye hoi fare de. Tuáñr family bade baárar maincé hoi faribó né no faribó? Tuñí hoó de óile baárar maincé hoi faribó. Yá añárar hodún freedom fighter ókkol zin noiya noiya goille, tin dinna jomatot aile, cilla jomatot aile, kún gorome dego, héndilla hodún bái indi ki gore, call goríyore, enan cis ókkol link gorí di fela, zinor zoriya ducmone muka fai zagói. Mor báin ól, héndilla bilkul añára no goríyo. Lekin onora cúkur goró Allah. Onora ei cis iginor zoriya ducmon age zagi fare. Onora dikkor, onorar sáte sirif Allar modot baze ar ki asé ere? Asé? Hén, boktot mara onora zodi, agar zodi ducmonore zodi muka gorí dodde óile, onora 100 kilomitar foijjonto trai gorí fariba monzilot. Onora behétor hoi faro añárattú boro. Ítalla bái indore yián zanair. Ar ze bái indi écok video call onora viral goró, Allar waste onora viral no goijjó. Onora buzí faijjó buli añí acá gorí cis yiánore. Yar fore tuáñr báin ól Bormar Min Aung Hlaing ye ehón attack gorí billa buliyóre, Buthidaung ot, Maungdaw ot hokkán zagat mare navy r jahaz tahaz loiyóre, tara fanir rasta mare, lekin yián mare ekkán fanir rasta hoi motor ekkán cis monot uthé. Mogottí fight gorí billai arekkán zaga nái. Ziyán niki Bormar Min Aung Hlaing ottí kobza gorí loi félaiye Rohingyar zaga. Rohingyar zaga yián Bormar Min Aung Hlaing ye 80 bosór foijjonto kobza gorí laikké, tarar mane ki zedugun minister ókkol hókumot goríyore giyé. Ne Win lóti Khin Nyunt, héndilla Than Shwe, héndilla mane ki Thein Sein, héndilla mane Suu Kyi, héndilla ya Min Aung Hlaing. Ítarar andaror bútore, zar boitta tete zulum gorí goríyore giyé goi. Harare Rohingya ókkolore. Toi lasot mare, hítattí hone loiye ya, Moge loiye. Foilla Rohingya egin har gulamot, har zulumot mare, Bormar gulamot, Bormar zulumot. Hiyar fore ya Mogor gulamot, Mogor zulumot mare. Ya so, falla diye. Toi añárattí naki gulami halotot tákiyo, naki malikor halotot tákiyo? Mor báin ól. Pain Saimur rolot mare tákiyo, naki Chu rolot mare tákiyo, gulamor rolot mare? Toi fottí zone to Pain Saimu malik walai to. Mane, toi lekin yiánor mehénnot sára tuñí keéngorí malikdar kolai fariba? Ek tiras faní háito mone hoilé, dua tuñí gale hoilé to faní no aibo. Bout hárkot gorí tuáñttú faní ba hán no foribo né? Mor báin ól. Foilla gulam accílam de har, Mogor, Bormar, ya Mogor hase foóñsi goi. Te hát théng séñsi séñsi ore ya zulum goribo diri Moge. Mor báin ól. Toi cis igin onorattú buzan foribo mor báin ól. Ehón military héndilla zaga, inor mare Maungdaw Buthidaung ot mare, kuccu Mogottí en zaga nái de ki tara fight gorí billai. Lekin Min Aung Hlaing ottí zaga India yó dibo, China yó dibo, Bangladesh yó dibo. Tara tini zon loi relation ki bala. Hár loi, Bormar Min Aung Hlaing loi. Toi yián mare onora buzi faro. Toi Moge zaga hontí loi maribo? Zendilla Israel ottú attack goran fore dóile, har hawai adda estemal gore? Middle East mare musolmanor dec Jordan, Egypt, itarar hawai adda none estemal gore de. Héndilla zodi Mogottí zodi agar zodi use goran fore, uite zodi agar zodi in to 1000 fom ala, 500 fom ala hátiyar maijje de. Hátó zodi 2000 fom ala zen Israele maijje, Iín zodi agor mare, Mog iín cíñça cíçça ói zaibo né náki ítarar háñddi uddá faibo? Háñddi uddá tó no faibo, mar báinol, paudar boni zaibo. 27 fit foijjonto gañra ói zaibo, mare de goi. Házar 1500 hoddé hom ói giyé. Lekin hoi fare, hoi fare badiyó no mare. Lekin ei baron mare, yíanolla hotá yían hoddé Min Aung Hlaing e, tuáñra hátiyaror party beggún fissá zogói. Tuáñrar zorurot no, tuáñra pablikor uore lussani no goijjó. Tuáñrar zoriya leñjong ókkol, kongti leñjong ókkol pek, mane ki pek thagor am foijjé, añáratte bon gorí rakam foijjé, yíanor zoriya kasali ói giyé goi, mal samanar dam óin onnain ói giyé goi. Mar báinol. Toi military ehón taratte zaga asé, hawai adda loibillai. Ar tara mari fare de héndilla jinis asé. Tálla noni hotá yían hoddé. Toi military yíanolla buli ere kuccu navy r jahaz ókkol tenat gorí felai de yían zana zar, aziya Moge hohi gorer yíanore. Mar báinol. Lekin military cót cót foijjonto takriban 100 or uore foijjonto goli bille kucíc gorer Butidongor ei side or inti, Maungdor ei side or inti, héndilla mane ki zaga iínotti goli bille kucíc gorer. Lekin Mog bagi beci asé fan goríyore cóñço cóñço group banaiyore fura-furi ókkol gorer, ziyánor mare military dora fan. Lekin time or uore zodi information zodi faiyé de óile, ekkuare bisadi felaibo de mar báinol military. Ehón ítara zo kamiyabi no, ítaratte kamiyabi óite asé de Mog beggúnotte fura dakan foribo. Mar báinol. Ehón filhal urer de, íba óiye de Mog bagi. Beci urer, beci urile fak báñgi zagói. Mar báinol. Lekin onora time or intezar goró. Lekin añára time or intezar gorí de, time añárar intezar no goríbo. Halotor intezar añára gorí de, halot añárar intezar no goríbo. Mar báinol. Ehón Mog, lekin asé olfo group loiyore beçai dile ke, zenken utarar nozoror mare bec manúic gori tare. Yián óilde sothik hóbor, ground-or hóbor. Óito fare háliya Moge elan goitte goitte, óito fare cúru goribo Min Aung Hlaing-e. Toi mumikka saiyum deri kel hoindilla óibo de yián. Aikká fot mari añí onoráre hoilam, goda háliya mare. Tarar Raci ókkolor, boji, boum ókkolor, bedi ókkolore, family ókkolore, Naypyidaw mare loi zaigoi de yián. Toi ehón mor házarot ól, yiánore mane ki, clearly, Min Aung Hlaing-e elan gori diye diriya. Toi dusra hotá, mor báin ól, yián mare, koumor bútore, hátiyaror party, zedugun uçer, héçe bútore, uggúa hátiyaror partyre minus gori félo, íba óilde ARSA. Baki hátiyaror party zedugun uçer, edugun zulum barer. Koumotte hátiyaror party uçán mane zulum bari zongoi, koumor uore zulum sitom ói zongoi. Kiyólla hátiyar tuille de ítiyo lutabillai, mor báin ól, ehón hátiyar zibáye tuli baade foilla zibá accíl tuli félaiye íbaye lutabillai. Íbatte lutaiya óiye, ar uggúa tuille ode íte lutar, ezzon baade ezzon. Mane ki hátiyar becon, hátiyaror party becon, lutan, koumor tobahi yián mane. Mor báin ól, koum íba sirif zine niki lutar, lekin ítara táijje de tara kamiyabi, tarattú boro behétor uggúa cóor edde kutta. Duniyar mare ítattú boro háiwan januar táibo né, nizor koumore zorgara de de, nizor koumore mattul loi mare de, nizor koumore héndilla kotol gore de, héndilla bunduk mare de, suri gola de de. Ítattú boro, mor báin ól, ar mane ki, nakista ítattú boro, mane ki, niros manúic ar táibo né? Duniyar mare báiyore báiye mare de. Mor báin ól, e tonzim ígin. Mor házarot ól, koumor bútore onora só, héndilla ARANA, ARA, ANDF, aró mane ki, RSO. Inor hálot onora beggúne hoi faro. Manúic ódorgin nam be bodoledde. Toi ítolla mor báin ól, koumottú beci zorurot, koumottú beci zorurot cis yiánore. Toi yián añára buzi faijjí, koumor zin hátiyaror party asé, inore zara niki sát dor, in tuáñrar golti, in tuáñrar soc. Arekkán asé, taakid goró, tuáñra saccaire lok faiba, yián tuáñrare hoito mone hoór. Yar fore mor házarot ól, añára aiyí ehón Bangladecót mare zin niki kemor bútore Rohingya ókkolor uore zulum ókkol gorer, mazi ókkole. Héndilla mane ki, maziye tessí abbar bollokot mare hodún zimmadar bana diye, zimmadar ígine. Doinna ókkolore, héndilla gór háinit mare thiañ fucá aiyé de bidecótti. Hítarare, ar hítarare hóbor yó hone de hono fottek zonor list ei foijjonto Z lotik asé. Direct time or uore. Kidnapping yó borabor asé Bangladecor kemor bútore. Zulum gora yó borabor asé, mor báin ól, hono ekkán jinis homi no. Sirif zulum gorédde sirif ek zate no, héçe bútore hár zone zulum gorér. Sontraci group hoó asé onora hoi far. Endilla mane ki sorkaror ze niki rakawala asé, itará yó garami óite mili zuli zulum gorédde, lutarde. Mor hozorot. Lekin aijja na Rohingyar bokto burai bokto. Tuáñrar yó burai bokto aibar hotá nere. Allar gór andár no. Allar ham deri óileyo Allar gór andár no. Yián tuáñra kiyal rakís. Zamai baraitó aiyér buli baccáye sóolor zagotte ziba muta taza ibáre eri diye, ite kúci kúci har baki astuwa no wara ban gorí lekké, baki gín hoódde ki? Hoódde aijja añárar malik añárar sáte to anniyai gorér, hé? Uite gúri gúri har kúci gorér, neçer. Lekin ite yián hoi no fare de háliya baccá zamai de bou aiyé diya. Hé, itara aiyé de háliya halal gorí félaibo de yián ite hoi no fare. Hé, uitará hoi faitto, kac aijja añárar baccáye zodi añárar malik añárare nile, ere zodi tar nani hábaito, hondilla bála óito. Zehón uitará mari félaibo, ete etonot itará buzé. E zine niki urer, kattali gorer, sorof aigiyói zinotti, haram háite háite, zinor jisim haramor jisim boni giyói goi, ine ehón kúci gorer deri. Lekin bokto aibo mor bena, etonot mor onor dai buzi fariyum. Allaye ze halotot mare raikké, ze duro raikké, fottí zone cukuriya goriyum Allah pakor. Allah taala fottí zonore niyamotore kodor gori, cukur gori billa toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, iya onarare añí añárar zin niki freedom fighter okkol 14 tarikot mare, goda háliya ziba niki fight óiye, héçe bútore Mog, mor báiyain ol, beci Mog moijje, lekin Mogor tadad uggwá andaz 40 zon edde 30 zonor dormiyan foijjonto óibo. Yiánor hakikot hoddúr onora ektelaf gorí fariba, lekin añárar kuccu báiyain, duwa bái cóhid óiye de yián zana zar, ar kuccu báiyain gail óiye. Lekin Mog 13 tarikor din aiyóre zehón maijje gai, ekulottí ARSA, ekulottí Mog, dunú mikkátti endilla foijje, ekulottí Mog, ekulottí ARSA. Abbar maijjottí ziba rasta asé, okulottí ARSAr fuain okkol pahari rastattí aiyóre itarare uñrottí te cút goijje. Zor mare fan maijje, kuccu dai goi, kuccu mori fori giyói. Iba goda háliya ziba maramari óiye, ibar hotá homodde onarare. Doromoro fight soille goda háliya mor báiyain ol. Lekin ARSA ziyán niki itara Naka Kanga kobza goijje zaga yiánor atorafot mare aró kuccu zaga asé. Zaga eginot mare jong in óiye, lekin Mog bagi asé, Mog bagir tadad foilla hom, ibarat ekkana gori bec ainne, héçe kuccu Rohingyar fuain yó yián zana za. Mor báiyain ol. Lekin fight continue asé, fight aró soler héçe bútore, lekin arek torofottí military yó goli aiyé de yián yó fura mukammol military news ottí de ground or bútorottí information der, Mogor news ot mari yó cis yián hoór. Military goli billa kucíc gorer, buza zadde Min Aung Hlaing e open yián elan yián kella goijje, warship kella aiccé, navy r jahaz kella aiccé, to in fore zaire añára buzi fari in ki goribo de yián Min Aung Hlaing. To itarattí guán mari yó zorurot, engot mare, tongot mari yó zorurot óiye hátiyaror. Moge thosai marer, Mogor fúañti oinno PDF okkole yó miliyóre sát der mor báiyain ol. Lekin añárar PDF zin asé, in óilde nizor maa boin okkolore tuwai tuwai zulum goredde, hijada okkol, zine niki tami finiyóre, dinbor lukai táke, beçiain do tamit, raitto óile nile morot boni bade. Aijja oinno Mogor party zin asé PDF okkol, tarar loi miliyóre aijja ki gore? Difa gorer mor báiyain ol. Añára difa goredde hare, añárar zin niki giya asé, hé, maa boin zin zulum háiye, inore difa goredde. Hondilla begairot so, hondilla namak haram kori tara manúic. Ze koumor fucá háite háite, aijja akér anjam koum iba dhufi mori zargói de boktot, at least sát óile dina. Sát dina bole burai óile no gori na, mor báiyain ol. Beci sing na gore mor báiyain ol, ei tonzim inor uore. Eddugun opportunity fai bade foijjonto do, aijjó do fen no boredde mor báiyain ol. Hondilla gori zulum gorer. Hátiyar asé, hé, manúic asé. PDF bon, turar nam tura raksa na? Nam ala, nam táke de endilla nam ala ham gossa na? ARSA ye nam ala ham no gore ne? ARSA re zara mitaito saiye, zara bodnami goitto saiye, tara na bodnami boni giyói goi, tara na miti giyói goi. Tura ekkán nam ham asé na? PDF boniyóre tura nam to PDF diyo, tura golsa na, ARSA loi join no osa na? Aijja Mog bagire oinno thainota okkole ki gorer? Modot gorer. Tura begairot okkol, aijja ho bosór óiye tura? Hé, behaiya, beporda, becorom, turattú boro haiya corom asé de hátte aibo. Behaiya okkol, haiya corom udda nai beça, uggwá januarot do cormaibo beça. Aijja dedun zulum okkol goror tura. Hé? Hátiyar dóijje de zulum ín gorí félari. Dil mon hóraf ói de mor báinol, kontrol gorí dito sai, kontrol gorí no fari. Kiyólla añárar mejaz beci gorom mor báinol. Hé? Aijja hodún muka faiyé. Ek mac no, ek bosór no, musolsol 30-40 bosór foijjonto tura hátiyar tuliyóre. Hé, eén ekkán proof gorí no farot koumore, aijjó eén ekkán koumore sabit gorí no farot. Uggwá koum turar foti kiyólla sár no der. Ehónor boktot turar maa boinore, turar nati futorore de kiyólla nalaker galagali goríyore hosai. Tura ki goijjé de engori tura hoi farodde no goijjé de ki diyan? Mor báinol, Allar laánot turar uore no foribó né? Hé, gura gura fuain hodúnore hátiyar dóra di diyóre, nam hodún di diyóre tura. Hé, fuain ginore cóhid gorí félabar, fuain ginor fosori ki? Itarare tura modorasat loi zargói, hamot loi zargói, rastat loi zargói, górot loi zargói, no faro dolin dela hókumotor bol diyóre tura loi zargói. Cek Hasinar boktot mane zedún tura kotola kotoli gora baiyot Rohingya inore. Hé? Tura tháiye ódde, tura zindala goijjó, turar sáte ódde, yián wale goríbo, tura yián liki rakíbi. Yián Allar wada. Zalim ól. Toi mor báinol, ín óilde Arkanor hóbor. Ehón añára bidecór kessú hóbor añára zani. Mor hozorot ól, onorar ain, yián mor ekkán ciz. Zibá niki Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhur boktot mare Filistinore kobza goijjé de, larai sar. Ekkán siçí loiyóre, mor báinol. Héçe bútore uggwá eén zong óiye, zibá Yarmukottú boro strong zong. Mor báinol, zong ibá, beci strong zong ibá, Kadiya, Yarmuk, zong ibá, hoçé óiye Siriyat mare, Demeskot mare, Roma empire ttú kobza goríbillai Hozorot Umar rodiyallahu anhu duwa sele sefari diraiye. Uggwá honnúa commander in chief Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu, ar uggwá Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu. Mor báinol. Lekin Hozorot Umar rodiyallahu anhu ye yiánore proof goittó saiyé de honnán maincór zehenot mare Khalid bin Walid rodiyallahu anhur uore ummid, aca beci ói giyói. Ar koumore yó ekkán pegam dito saiyum. Abu Ammar Jununi zibá asé, íbar uore ac no goríyum. Hádis íbattú añára clearly buziyum ehón. Islamic history íbattú añára clearly buzi fariyum. Hozorot Umar rodiyallahu anhu maincór zehenottú ciz yián hátabillai, maincór zehón zehen Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhu ye zehón ciz yián lok far, manúic ókkolor soc thinking ot mare Khalid bin Walid rodiyallahu anhur báfa sinta beci ói giyói, íbar beci mane ki tarif kabile kobul ói giyói. Toi manúic ókkolor uore yián effect óibo goríyore ki goijjé? Hozorot Umar rodiyallahu anhu ye Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu re general ottú ki gorí félaiye? Lama félaiye. Íbar kóza hare diye? Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu re diye. Abu Ubaida rodiyallahu anhu yián proof goittó saiyé de, mane ki, zong igin, zin niki zong ókkol ó, mor báinol, zongot mare zibá bahádur íbar nam beci lowa za. Toi manúic ókkolor zehen ikká tane. Toi Khalid bin Walid rodiyallahu anhu re Hozorot Umar rodiyallahu anhu ye ciz yiánolla buli lamaiye de, reason kiyólla lamaiye de? Zong añára Khalidor zoriya añára fota gorí dino, fota doiya Allah ye dide añárare fota. Yián proof gorí bili. Ódode íba zibá Siriyat mare attack óiye, íbat mare sirif chand minute ke liye, chand dino ke liye, thura somor bútore zong íba stop ói giyói. Siriyar bútore. Roma empire ttú Siriyar Demeshk fura kobza gorí félaiye. Lekin íba mare Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhu no, íba mare sefe salari honnúa accíl de, Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu accíl. Hoçé 15,000, hoçé mane ki lakor tadad Roma empire ttú. Hozorot Umar, Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu, dunúwa indala, inte 15,000 Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu torfótti, e kulotti lak foijjonto hon Roma empire fighter ókkol. Dunú mikkátti. Maijjotti crash goríyore goli aiccé de íba honnúa? Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu. Zong íba mare, Siriyar zong íba mare. Mor báinol, añára ehón beci báinde ARSA commander ókkolor ac gorí na, Allah pakor uzu añárattú aca ummid táham foribo de. Allah be fare de fota goraire, Allah be modot gorí fare de. Insane modot gorí no fare. Insan Allar muhtaj, mokhluk Allar muhtaj. Ciz yiánore Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhu ye proof goijjé de mor báinol. Onora só. Awaz fúner, Roma Empire group ókkole, ibá kiyór abas óiyore, endilla crash gorí mari diyé de kuare, fissá giyé goi, hodún dai, cuni cuniyore hodúnore bandok bana. Anyway, fota gorí félaiye. Bar bainol proof gorí dahái né no dahá, Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu ye. Tarfore yó tara beci close friend ói giyé. Kiyólla khelafot Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhur hátot mare, tañí ziyán faisala gore, yían manan fore. Te iín lamba history nai, eddin onorare incállah somol óiyore, zehenot fore dóile onorare buzáiyum incállah. Toi mar bainol, duniyabi hotá zendilla mone hoó endilla hoi fariba tuñí. Dini hotáre research no gorí, analyze no gorí, mon mani hoi no fariba. Zin zehenot mare fore, ere óito fare, hodún ure nise óit fare. Lekin hotá yían hoito somodde mar bainol, Siriyat mare, Allah pake, ziba COVID-19 ot mare, millionor uore manúic duniyat furai giyé goi. Hodún 150 lak manúic duniyat furai giyé goi COVID ot mare. Héndilla jong ibát mare, Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu yó en uggwá virus jongot mare cóhid no, Khalid bin Walid rodiyallahu anhu yó jongot mare cóhid no. Lekin part yían hoito mone hoódde Khalid bin Walid ore wapes, sithi diyore wapes Modinat mare dhakaiyore loi ainne hone Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhu ye. Kiyólla ibá ye 10,000 foijjonto dinar hóroca goijje, uggwá acar foroiyare gift diyé de, yíanolla buriyore ibáre lama, mane ki Modina mare dhakai loi ainne. Anyway, part yían. Héçe zehón acanok Allar uggwá endilla gozob aiyore foóñice goi, zibá COVID-19 nani mar bainol, virus. Manúic moitte moitte, januar ókkol mori zargoi, manúic ókkol mori zargoi, feli zargoi beram ibá. Beci dukkotot fori giyói. Arob ókkol ibát mare, boro mane ki Allar azmaic. Fol, dán, endilla gula gala, januar, saf gorí hátom ói giyói. Fanir tiracot manúic, ki, bout manúic mori giyói mar bainol. Beram ibá mare. Sirif jong ibát manúic ziín niki fighter ókkol asé, sába ókkol accíl, ziín niki boro boro sába ókkol mar bainol, ziíne jonge Yarmuk, jonge Kadiya, héndilla Badar, jonge Badar, héndilla jonge Uhud, héndilla boro boro jong ókkolor mare fight goijjé de héndilla sába ókkol asé. Lekin beram ibá zehón tes ói giyé goi, ér bútore Hozorot Umar rodiyallahu anhu ye sithi foóñsaiye. Joldi commander in chief honnúa Abu Ubaida rodiyallahu anhu wapes back ói aizagói. Mar bainol. Lekin no. Beram zehón ói giyé goi, añí yíanot mare, añí asé, mane ki, fighter ókkolore, edún mane ki, añár sáti ókkolore añí félai zai no fari. Te yían arek part ot incállah onorare buzái diyum. Lekin 25,000 foijjonto freedom fighter no giyé, in Islamor tarikot mare first mujahidin. Mar bainol. Ziín mare boro boro sába ókkol asé. Jolli Kodoror mane ki endilla boddo boddo jong ókkolor mare hissa loi de endilla sába keram ókkol asé. Te 25,000 foijjonto onora imagine gorí so, 25,000 manúic ek zagat zoma gorí so. Ei beram ibá mare cóhid ói giyé. Anyway, mar bainol, añára ehón ziín niki Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur plan yían, manúic ókkolor zehenot cis yían hoti zaga fán, yekin Allah, Allah be gorí fare de modot. Añárattú yó zehenot mare añára sai kuccu gorí no fari. Sab kuc gorí faribo de ibá honnúa Allah. Lekin añára dua gorí fariyum, jane male modot gorí fariyum Allar waste. Allar wasita nai de óile cis yíanor hono acar nai. Mar bainol. Allah buzibálla toufik douk. Toi cis yíanore añára buzi faijjí buli acá gorir. Ehón mar hozorot ol añára aiya in, ya, Middle East or hóbor, international or hóbor, aziya hóbor ekkán sára beci ói giyé goi mar bainol. Toi toratori clear gorí, mazorot, mar bainol. Hotá to bout mane ki lota wa hotá hoó de. Toi anyway, ehón añára Russia-r Putin-e ki hoór? Global zibá niki Twitter mare, uggwá bodda media ibá. Putin-e Ukraine-ore duwa option diye, howa, duwa option diye, añí WhatsApp chat channel mare dilam, photo yían edde, liká yían. Putin-e ki hoór? Putin-e hoódde, Ukraine-ore duwa rasta de, noóile hátiyar félai de, ki hoódde? Noóile lenna cá gorí féla, noóile Ukraine hoódde zaga yíanore nokcá wall-ottí, map-ottí añza félai. Ar bainol, endilla himmot, yar age no hoó hotá yían. Putin-e hoódde mar bainol. Zibar háte mare 20 bosóror bare foijjonto hókumot. 20 bosóror uore hókumot goijjé de duiyán decóre, Putin edde Erdogan. Anyway, to yián Ukrainore hoiyé, Ukrainor torfótti aijjó reply no óiye. Kiyólla Putine hoileyó gom lage. Kiyólla tattú asé, pormanu bom ókkol asé. Bodda bodda héndilla nuclear ókkol asé tattú. American loi ere compare gore dóile American ottú boro beci Putin ottú nuclear ókkol. Tai boro ókkol talottú nila de onora dekó to. Anyway, yián te hoiyé aijjó tará indi reaction no óiye. Yián mare dilcasp wakiya, dilcasp news yián. White House ziyán niki rajdhani, ziyán niki rajastri, ziyánottí kotala kotoli goríbilla faisala ókkol de, ziyánor nam White House. Mar báinor. Yiánot mare ekkán drone flying near Capitol Hill in Washington. Mane en ekkán zagat mare Capitol ziyán niki Washington asé, héçe zaiyóre White House or iyót yián gurafala gorér. Lekin yián hone tuille, kiyólla tuille, aró mane ki White House or enti gurer hoile zodi uitaratte dhor guli giyói, Trump e hoódde ki, yiánor zoldi investigation gori sa, yiánor hóbor zoldi añáre zana. Yián kiyólla tuille de, yián amare añáre maribilla, añár sáte hássa goribilla plan gorer hoiyére Donald Trump e hotá yián hoiyé. Drone yián ode nai WhatsApp channel ot mare onorare diyum, onora saiba. To yar fore mare Hozrot ol, ziba niki Hamas or leader or cousin bái asé, halto bái asé, sasato bái, zibare 20 bosór olla buri ziyól mare diye American mare, zibaye fund dito de, fuisa hori modot goitto de Gaza olla buri yore, hibare aziya eri di félaiye ceasefire or aguti hoçé American mare. 5 bosór aró táki giyói, 15 bosórot mare ibare nilai diye. To yiánor mare ekkán logic táibo, ekkán mohsus táibo. Lekin ibar kessú bála react goijjil, ibare tara takid goijje de ere Hamasor ziba niki leader or bái asé, ite tar kessú nature taratte fosón lage. Lekin yiánor mare dal mein kala hoddúa, ceasefire or aguti nilai diye. To yián fore hoi fariyum. Gazat mare takriban mar báiyain ol har zagat mare lorai óileyo alok bafe lorai, manúic morleyo olfo ekzon duizon. Gazat mare har din 200, 300 manúicor tadad ehón 49,900 foijjonto furai giyói goi. Manúic beggún oinno oinno dec ókkol beggúnor zehen dil hoti giyói goi Gazar de Filistinor indi. Aziya Gazat mare edún manúic kiyólla moijje de, aziya Gazat mare manúic moijje de sirif ekkán karon. Gazaye kiyólla Filistinolla awaz tuille, kiyólla Filistinor hókor uore fight goijje, difa gorer, yiánolla buri re Gazar uore ei halot óiye de. Aziya Filistinor muhabbot, aziya tamam duniyar musolmane zubane dawa gore Filistin Baitul Mukaddas olla, Filistin ókkolore añára beci muhabbot gori. Ziínor zikir Rosul sallallahu alaihi wasallame 1450 bosóror aguti zikir gori yore giyói goi, añár uggwá en ummot asé ziba hókolla loribo kiyamot foijjonto, ahéri sáñs foijjonto, ducmone edún tobahi goronor fore, edún nosto nabud goronor foreyo tara cisínore kiyar no goribo, forba no goribo. Aziya mar báiyain ol Filistinore aziya basai de yiánolla buri aziya Gazar ei halot. Agar Gazaye zodi Turkir nani, Jordanor nani, Egyptor nani, oinno oinno dec ókkolor nani hamoc ói táito, aziya Gazar ei halot óito né? Ken hoó onora? Lekin dawa gore, mashallah, fottí zone zindala añí de tui. Nam, mashallah, Muhammad Ahmad, mashallah, gobbere boro dindar. Hakikot bútore zagi yore saile, bútore happa yore saile kuccu nai. Mar báiyain ol. Allah hedayat dok. Toi filhal ehón HTS ziba niki group asé, HTS ziba rebelria group iba, iba óilde mar Hozrot ol Hayat ol Tehran hoódde group iban mare bout dhila sangathan asé, zibare guide gore diba honnán Muhammad Jolani. Íte aziya ki hoór, añára mane ki jong ar no goríyum, bas añára jong ziyán gorán accíl yían goijjum. Lekin te jong goijjé de no, tare loi diyé de Amerikane de Israele. Zin bombari ókkol óiye Aleppo wagarat mare, Hammon mare, oinno oinno zagat. Onora añára cisigin dekí de ítara maijjé de. No, in odode tarare zine marat di. Ere bútore borate no boner, ehón mamala ór mor báiyain ol, Kurd zin asé, Kurd ókkol asé, ítara Kurdish zin asé, Turkir zin niki manúic ókkol asé, Siriyar Kurdishor saidot mare. Te íinolla buli ore Turkitte zaga yían, ere Turkir zuban sole de, zindala niki Tamburot mare, héndala Nilat mare, héndala Nokkurat mare, zaga yíanot mare, zindala Bangali language sole, héndala zaga egin. Te zaga yíanolla buli ore Turkiye plan goijjil de. Ehón lekin Israeliyo marer, tar musolle tar zaga ókkol kobza goribilla, 2000 bosór bade faiye hoddúa zaga yían, Turkiyo marer ehón. Mane báiyain ol, ziba niki ehón HTS asé, group iba, thánda ói giyói, íba ar honó ekkán gorí no fare. Kiyólla ítarattú kuccú nái, ki loi maribó? Maribó ki loi? 80% foijjonto destroy gorí félaiye hoilé zodi Siriyar fura system ore onora báfi só. Maribólla to hátiyar to laibo, all out war goríbolla. At least Hamase hoilé to gorí dahái. Hamase to sirif Gaza wala, Filistin walare basaiyé de. Kiyólla Filistin walare kiyólla basar de, oinno maincóre kiyólla no basar, Kashmir walare no basar Hamase. Bormat mare Rohingya ókkolore zulum gore de, inore no basar, Arkanot mare no basar. Mane, tui kiyólla basar de Filistin walare? Al Aqsa mosjid asé de yíanolla. Baitul Mukaddas asé de yíanolla. Mor bái. Toi mor Hozrot Ahle Hind Alama niki Julani hoódde ki, Siriyar ziba niki giya asé, héçe adda ókkol asé, Racar base accíl, endilla IRGC r base accíl Iranor, endilla mane ki IDF ókkolor base, aró bout songothon Americanor base yó accíl zaga inot. Toi last ot mare ítara beggún fissá giyói, ehón zaga inot mare fura 58% foijjonto Israile kobza gorí félaiye. Toi eçe hotá yián buzáito mone hoódde mor báiyain ól, Hayatul Tehran ziyán asé, yián óilde Julanir andarot mare. Lekin ite uitarar icára loi kuccú gorí no fare. Ite uitarar icára loi, Israil tarar icára loi kuccú gorí no fare, zaga yián itarare loi diyé de. Clear buzá za. Toi mor Hozrot ól, yar fore añára aiyí ze Idlib ziyán asé, éçe yó aziya kuccú bála Siriyar mare ziyán Idlib asé, éçe IS or team ókkol asé, oinno songothon ókkol yó asé. Toi bazar wagera kúli diyé de, héçe zana zar, manúic ókkole shopping wagera, bazar wagera gorer, aza gorer, zaga yián mare ar kuccú youth ókkole volunteer ham ókkol gorer, rastar hosra wagera tuwaiyére félai der. Toi mor báiyain ól yián. Toi yar fore mor Hozrot ól aziya Hamasor ziba niki leader asé Abu Ubaida, Abu Ubaida ye ki speech der, aziya noiya speech diyé de. Zin niki Israile attack ókkol gorer lagatar, zinot mare añára tarar hostage ókkolore mane ki bandiyóre rakí, ei gin añára aziya tarar loi communication gorí saidde, communication khotom ói giyói, ekzon faiyé ite basibo ne mori zaibo, yián yó hoi no fari. Israile añára tarar maincóre basaito sar, IDF mane ki hostage ókkolore tarar IDF ókkole zaga inot mare tuwai tuwai ere bombari ókkol gorer. Yiánor zimmadar Israil. Aró sáte sáte endilla hospital ókkolot mare bombari ókkol gorer. Hár din manúic, cót cót manúic morer. Ziyánot mare masum bura juwan fottí zon cumar asé. Mor Hozrot ól. Toi mor Hozrot ól, iín óilde Middle East or hóbor. Toi yá zin niki Siriyar sáte óiye, Allah no gorok, añí to dekír de, ze musolmanor dec ókkole sát diyé, zine suk bon gorí raikké, fit firai di félaiye, han bon gorí raikké. Yahudi koum iginore, Bani Israilor koum iginore Allah pake dulai hundala gorí goijjé, onora hoi faro. Hitalaye holak, haillak, duniyate fura félai. Allah taalar azab, punishment. Lekin ummoti muslima, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotor uore yó azab iba aibar asé, mor bái. Allah hefazot gorok. Lekin dec igin yó cikar bonibo, odode ducmonor. Taile ite the great Israel banabilla saddudda tar mosusiya. Mor bái. Toi yar fore mor Hozrot ól Gazat mare mor Hozrot ól aziya sirif attack gorer de Gazat mare. Zaga yiánore zodi kobza gorí féla faijje de óile Israile, ar Hamasor tension khotom ói zaibo goi, ziyánte mane saibo, bafe zon banai bade, zaga yiánotte tar hukumotore lagu goribo, headquarter ore West Bank ot mare kayem goribo, tarar headquarter Tel Aviv otte loi aibo. Toi Siriyare zodi agar mukammal loi féla faijje de óile Iranore zaiyere, odode same Siriyar nani halot gori, 11,000 force odode toiyar rebelor, HTS or, itara goliyore flood gori di félaibo. Siriyare loi féla faijje de óile, zendilla Gazat goliyore, Israilotti tension khotom ói zaibo Hamas, hendilla Siriyatti, Irakot goli félle, tension khotom ói zaibo Iranor lai. Iranore yó fura félabilla kucíc goribo. Lekin Iran ereya kala no. Ere Netanyahu ye ki hoór? Netanyahu hoódde ki Iran ankarib, ankarib azad ói zaibo goi. Hotá yián boro hotá mor báinol. Iranor decor hotá hoódde, hone Israile ducmone tarif goredde, onora báfi só. Iran ankarib azad ói zaibo, yiánor motolob, azador motolob Irane ziban pormanu bom banar, iba almost banai ói zaibo goi, en hoódde. Te mor báinol, ducmonottú hoddúr hóf iya báfi só sai. Te yar fore te mor hozrot ol, in beggún aziyar fura update. Toi añára hó video lamba ói giyói, mor báinol aró kuccu, aró kuccu tái giyói, bas, añí dóro mare céc gorí dir. Allah taala za kuccu hoiyí, sóigan mutabik amol goríbolla Allah pake toufik dók añára beggúnore. Allah pake hár woktot mare háramottú basi hálali zindigi gorí faribólla toufik dók. Amin ya rabbal alamin. Tamam musolmanore Allah pake muckilatottú hefazot gorók. Allah pake tamam musolmanore Allah pake zorurot gaifottú fura ata formok, hajotore Allah pake gaifottú fura ata gorók. Amin. Zedún hókollai, dinollai, din Islamollai difa gorór Allah pake tarare modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, onorar bec rohmot, cómot óile añí gunagarolla dua goríba, añí gunagar yó onoralle dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.